шырқы бән сал. Біз бен бірге жылдызды караоке. Енді Мөлдіржан, кез келген нәрсеге дайындық керек, дұрыс па? Иә. Оның үстіне әншісіздер, өнер адамдарысыздар. Бізден де Распект болады ғой. Дәл солай болсын? Иә. А, деген сияқты. Үшеуіңіз қосылып бір ән айтсаңыздар. Бір ән айтсаңыздар. Дайындық ретінде. Мияға тағзым деп аталады. Шынымен де распевка керек. Сондықтан да құрметті қонақтарымызды бірінші айналып бастамастан сахнаға шақырайық. Әдемі әуезді ән. Біз сіздерді осында күтеміз. Тамаша. Өмір құлайын. Зарина Омарова. Гүл Алматы әнін сіздерге таңдап отырмыз. Ал олай болса, Батырхан ағамыз айтқан, Ермек Серкебаев ағаларымыз айтқан, сондықтан да осы бір Алматы туралы керемет әнді туындыны Алматы арнасындағы жұлдызды караокеда біз шырқап берсек. Тамаша. Бізбен бірге болыңыздар. Амияш, я за тебя. Жұлдызды караоке. Тамаша орындау болды. Келіңіздер, төрлетіңіздер. Қонақтарымыз керемет орындау болды. Ойлаңыздаршы, дайындықсыз. Дайындықсыз. Ойбай, бұл ғой, бұл бағдарламаның ерекшелігі де сода. Бұл да бір тарих, үшеуіңіз қосылып ән айтуларыңыз. Жұлдызды караоке.